Kwtal kiphil phaikha tini ni salo, mare kiching tongthok lainai tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phaikha tini ni salo, mare kiching tongthok lainai tini ni salo. Tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai, ho, ho, tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai. Tring, ho, ho, tring, bisi kwtal tring, tring, ho, ho, tring, bisi kwtal tring. Phaibai di takhukrok. Phaibai di bukhukrok. Nongor to tabuk food festival wngnani thangwi tongo. Nong Tring committee ni bwkhak twi. Omono twi nongni Tring committee ni bwkhak twi tamo message tongnai hasteni lukurokno? O. Puilano hambai ma janogo media person rokno. Tai o to, tai joto oro phalnai, tai oro paina hwnwi je phainai rokno ani kha kuphur bai, tai chini Chumlihati Youth Club ni wngkha bising wngkha bwkhak twi chwng hambai janogo. Puilano hambai mario, tamnai, Tring bisi kwtalni ang chibai, tai kha kuphur yapharo. Hwnkhe ang lukurokno koimung, chini o je tini 20 tarik December 2025, chini oro food festival chwng khlaina thangwi tongo. Hasteni lukurokno chwng koyo, takhuk tei bukhuk songno chini o je food festival o, chini indigenous traditional food festival o jotono phai manjakna bagwi. Tei oro kwbangma chini o Tiprasani chamung manai, aboni karibo chwng tei alada chamung bo manai. Tai chini oro saltam program wngnai, 20, 21, 22, chwng oro jotono phaiwi manjakna bagwi ani kha kuphur bai, tai chini Chumlihati Youth Club ni bwkhak tei ang hambai yapharo, aswkno hambai. Tam tamo chamung rok mannai nong oro? Chini oro chamung khe iko ang saino thangkha, chini oro indigenous je traditional food, je wahan hangjak, tokhan hangjak abo hai rok. Wak sokjak, tohan sokjak, pengjak, tei kwbangma chamung manai chini Tiprasani. Kwbangma chamung manai, tai chwng wngkha aboni karibo chwng alada baireni bo chamung manai, aswkno. Acha, noro ki narwai moto rok sab sab phai Narwai khe chini oro chief guest wngwi phainai chini TTAADC ni hapangni chairman, Sir Jagadish Debbarma. Tai oro phai sokphainai chini local MDC EM Rabindra Debbarma, education EM. Tai oro chini phai sokphainai chini tamnai SD group ni Subir Debbarma. Tai kwbangma chini oro narwai moto mungwi kwbangma borok manjak phainai. Aswkno hambai. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang Toritmoy Debbarma, o Chumlihati Youth Club ni Tring Committee ni khoroksa adong member. Hambai.